Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to the second chapter and third week of organizational learning. Tulu takharaghlas de dream hafte o doim lecture de organizational learning. Pananani lecture ke manga planned or emergent learning strategy way. Come se David Megginson your research paper da. David Megginson pa 1996 کې research paper کې د emergent or planned learning باره کې غږېدلی دي. موږ planned او emergent learning باندې وغږیږو په مختلفو سټریټیجیانو باندې به وغږیږو چې کوم هغه سټریټیجیز دي چې لرنر استعمالوي یا کوم هغه سټریټیجیز دي چې موږ استعمالوي چې په ارګنایزیشن کې د لرننګ لپاره څنګه موږ کولی شو چې په ارګنایزیشن کې د خلک چې دي کټګورایز کو چې دوی کوم قسم د لرننګ سټایل لري مختلف قسم لرننګ سټایلز باندې ډیوډ میګنسن غږېدلی ده او ډیوډ میګنسن سره څنګه چې دا منزبرګ او داسې نور سکالرز دي د هغوی باره کې به هم موږ معلومات واخلو کولب باره کې به هم موږ معلومات واخلو چې دوی لرننګ په څو قسمه ویشل شوی او کومه چې موږ سره پرسنالیټیز دي لرنرز دي چې هغوی سټایلز لري په ارګنایزیشن کې مخکې له دې چې په دې وغږیږو راځو ارګنایزیشن لرننګ لپاره چې کوم خنډونه دي یا بیریرز دي په هغې باندې بحث کوو that what are the barriers to organizational learning خندونه د organizational learning لپاره مختلف خندونه دي څنګه چې موږ ویل چې organizational learning د ادارې لپاره څومره مهم ده څنګه کوي چې یو اداره چې خپل objective ته ورسیږي او څنګه اداره کوي چې learning organization create کړي او داسې یو structure جوړ کړي چې په هغې کې learning یا زده کړه په روزمره شکل په مسلسل شکل باندې encourage کیږي او موقع خلکو ته ورکول کیږي څومره کارمندان دي په هغوی په مسلسل توګه باندې هغوی خپل لرننګ کوی شي په دې موږ په تیرو کلاسو کې وغږېدلو ارګنایزیشنل لرننګ ارګنایزیشن باندې وغږېدلو بینیفټس باندې وغږېدلو مختلف بحثونه موږ د ارګنایزیشن لرننګ باره کې وکړه اوس راځو بیریرز ټو ارګنایزیشنل لرننګ وایي کوم هغه خنډونه دي د ارګنایزیشن لرننګ لپاره نو اولنی خنډ مختلف قسم خنډونه دي هغې نه اولنی موږ سره لیمیټډ ریسورسز دي دوی څومره منابع چې دا لیمیټډ دي لیمیټډ مطلب دی چې لرننګ په داسې ادارو کې خلک لرننګ باندې انویسټمنټ نه کوي لرننګ نه فنډ کوي هر څه نیچرلی پرېږدي داسې نه کوي چې د لرننګ لپاره یو سټریټیجي جوړه کړي څومره کارمندان چې دي دوی لپاره لرننګ مواقع ورکړي بل نه خلک لرننګ په دې اداره کې سپورټ کوي او نه دوی داسې یو ریسورسز ورکوي منابع ورکوي چې په کوم باندې لرننګ مخ په وړاندې لاړ شي نو دا یو خنډ د ارګنایزیشن لرننګ لپاره چې ستا ریسورسز یا منابع لیمیټډ ورته وساتي نه انکریجمنټ کې نه سپورټ کې نه موقع ورکې نه انویسټمنټ کې په لرننګ باندې نه فند ورته ټاکې نه بجټ ورکې نو دا یو لیمیټډ د ارګنایزیشنل لرننګ ده بل موږ سره چې دا ورک لرننګ ډیکاټومي ده موازیت د لرننګ باره کې پروډیوسینګ باره کې او د سیلینګ باره کې دې کې ته موازیت نه ساتي په دې داسې ادارې چې هغې کې موږ صرف ترجیح ورکوو سیل آوټ ته بس صرف پیسې دی راځي ریونیو دی راځي موږ به بس چې څومره راځي هغه به موږ ځان سره ساتو نه دې کې ته باید پروډیوسینګ او سیلینګ از ویلیوډ بټ ناٹ لرننګ ته په داسې ادارو کې پروډیوسینګ او سیلینګ چې ده دې ته خلک ویلیو ورکوي څومره پیسې چې راځي پروډکشن کوي هغه خرڅوي پروډکشن کوي هغه خرڅوي خو دوی هیڅ د لرننګ لپاره زده کړې لپاره ماحول نه جوړوي انویسټمنټ په نه کوي نه ټریننګ ورکوي نه خلکو سکلز ډیولپ کوي نه فارمل لرننګ ورکوي نه انفارمل لرننګ نه کیپیسټي ډیولپ کوي بس صرف دلته ورننګ او لرننګ ترمنځ یو موازیت نه ساتي صرف ورک دا ورک پروډیوس او سیلینګ دا صرف د پیسې راځي تولید دی جوړیږي تولیدات د زیات جوړیږي زیات د خرڅیږي خو دغه نه چې کوم ریټرنز راځي دنه چې کوم پیسې راځي دا موږ البته په لرننګ باندې نه غوښو انویسټ کو مطلب په داسې ادارو کې چې په کوم کې موږ لرننګ ته ترجیح نه ورکو هغې ته ویلیو نه ورکو ارزښت نه ورکو نو دا بیریر کېدی شي د ارګنایزیشن دا غټترین بیریر د ارګنایزیشن لرننګ باره کې بل په داسې ادارو کې چې پیسیف لیډرشپ وي ویده لیډرشپ سره هغه ځان سخت سوالونه نه کوي ورکر خپل کارمندان نه پرېږدي چې هغوی د پوښتنې وکړي مطلب دا شي چې دا کارمندان دومره هغه نه لري پاور نه لري دومره هغه نه لري څه ورته وایي حوصله نه لري یا دومره what we call in simple words power نه لري یا دومره انفلوئنس نه لري یا دومره زړه نه لري چې هغه له لیډر نه پوښتنه وکړي نو پاسیف لیډرشپ هم دې ته وایي چې ته کله خپل کارمندانو ته موقع ورنکړي چې ستا په اکشنز باندې ستا په پالیسیانو باندې ستا په خبرو باندې ستا په میکانیزم باندې ستا په مختلف پروسیسز باندې کوېشن وکړي
نو دا ادارې چې کله کارمندانو ته مواقع نه ورکوي چې د هغوی د لیډرشپ باندې سوال وکړي، د هغوی په پروسیسز باندې سوال وکړي، د هغوی په لرننګ میکانیزم باندې سوال وکړي، نو دې ته موږ پاسیف لیډرشپ وایي. اکټیو لیډرشپ هغه لیډرشپ ته چې هغه فالوور سره یو ځای شي، ګوري سوال decision کې involve کوي، participative style همکاري اخلي. لکه موږ څنګه تاسو چې ویل چې one of the key features of organizational learning is or characteristics of organizational learning is a participative style of leadership. participative style of leadership سره دا یو بهترین کمپوننت دی organization learning لپاره. موږ څنګه پوهیږو چې اداره لرننګ organization دا کنه دا یو اداره organization learning کوي کنه کوي؟ هغه ادارې چې participative leadership لري، هر یو ډیسیژن کې هر یو پروسس کې خپل کارمندان انوالو کوي او کارمندان ته دا موقع ورکوي چې سوال وکړي په چیلنج کې. نو دا چې د لرننګ organization ده. هر هغه اداره چې په بل اړخ نه خپل کارمندانو ته دا موقع نه ورکوي چې هغوی سوال وکړي په سچویشن باندې، هغوی سوال وکړي په پروسیسز باندې، لیډر نه سوال وکړي، نو دې ته موږ بیا پاسیف لیډرشپ وایي. دا هم یو بیریر دی او خنډ دی د ارګنایزیشن لرننګ لپاره. څلورم چې د نن لرننګ کلچر ده، دا یو کلچر ده چې په هغې کې زده کړه یا لرننګ چې دا تشویق کېږي نه. خلک لرننګ ته ترجیح نه ورکوي، ویلیو نه ورکوي، د خلکو بیهیویر باندې بیلیف باندې نورم چې دي دا نه سپورټ کوي، دا نه چینج کوي، د هغوی په کیپیسټي ډیولپمنټ نه راوړي، په هغې کم مهارتونه چې دي کم کمپټنسیز دي دا نه لوړوي، هر څه نیچرلی پرېږدي. څنګه چې دي ټریډیشنل سټایل ده، بس څه چې دي هماغسې دي. مطلب لرننګ نه راوړي، دا ادارې زده کړې ته مواقع نه ورکوي. نو دا څلورم چیلنج دی د ارګنایزیشن لرننګ لپاره. بل پنځم چیلنج چې د ریزسټنس د چینج لپاره. داسې ادارو کې چینج خلک نشي ټولریټ کولی، نشي هضم کولی، نشي برداشت کولی. they do not have the tolerance of appetiting the change. دوی دومره هغه نه لري، حوصله نه لري، دومره طاقت نه لري، دومره پاور نه لري چې یو چینج اکسپټ کړي. هر وخت به چینج کې دوی مشکل راوړي. ولې؟ هیڅ کله په دې ادارو کې نوې طریقو باندې کار نه کیږي. هر څه چې دي بس اولډ ایج مینجمنت د څه چې پخوانه را روان دي همداسې را روان دي. موږ نه ریسک اخلو، نه ایکسپریمنټس کوو، نه نوې پروسیسز راوړو، هر څه چې د پخوا طریقې سره پرېږدو. ولې؟ کله چې موږ داسې کوو نو موږ د کرنټ انوایرمنټ کې چې کوم وخت کې موږ بار بار وایي له ایجز نه دا ورو، له کلونو نه موږ دا ورو چې نن سبا زمانه چې دا یا دور چې دا ډېر چینج ده. ولې چینج ده؟ کمپټیشن زیات ده، ګلوبلایزیشن شته، الکترونیک کامرس په چټکۍ سره را روان دي. بل د کار څومره بزنسز دي دوی ترمنځ سترونګ کمپټیشن ده. او کمپټیشن چې سترونګ کېږي یو هاف ټو انویسټ آن یور ریسورسز. په خپل ریسورسز باندې به انویسټمنټ کوي، که هغه فزیکل ریسورسز دي، که هغه هیومن ریسورسز دي، ته باید خپل هیومن کیپټل ډیولپ کړي. نو دا طریقه دا خبره ده چې ریزسټنس به چینج ته ښایي. ته به نه لرننګ کلچر جوړوی سي، نه به یو نوی میکانیزم راوړی سي، نه به یو نوی پروډکټ انټروډیوس کوی سي، نه به یو نوی پروسس راوړی. ولې؟ trying new ways of doing things is not encouraged. په داسې ادارو کې نه نوې طریقې انکریج کیږي او نه سپورټ کیږي چې هغه لرننګ دا هم بیریر کېدی شي د ارګنایزیشنل لرننګ. بل موږ سره دا چې په داسې ادارو کې یو خنډ د ارګنایزیشنل لرننګ لپاره څه ده چې زیاتره ادارې چې دي هغه په خپل لنډمهاله ابجیکټیو باندې یا شارټ ټرم فوکس لري. اوږد مهاله اهداف لیادوتي، اوږد مهاله اهداف باندې فوکس نه کوي. بس دوی صرف نن په غم کې دي، سبا چې څه کېږي د سچویشن په غم کې نه، فورکاسټینګ نشي کوي، سټریټیجیک نشي. نو دا بل خنډ دی ارګنایزیشنل لرننګ لپاره. These organizations focus on short-term planning rather than short-term objective. They are focusing rather than long-term objective. Long-term objective na زیات په short-term objective باندې فوکس کوي. بل وم خنډ چې د ارګنایزیشنل لرننګ لپاره دا یا بیریر دا هغه چې دا بلیم لانګویج ده. مطلب مسټیکس چې کله وشي خلک یو پر بل باندې وراړي چې په دې کې زما غلطي نه ده. لیډر په فالوورز ولاړی او فالوورز لیډر ملامتي چې د لیډر له وجه نه ده. احمد محمود ته وایي، محمود احمد ته وایي. مطلب کمپرومایز پکې نه وي او کمپرومایز سچویشن باندې نه وي. Instead of learning from mistakes, they prefer blaming others for the failure. په ځای د دې چې د فیلیر نه یا د مسټیکس نه د ایررز نه زده کړه وکړي او په یو بل وراړي. که څنګه چې موږ ویلي چې ارګنایزیشنل لرننګ کې موږ ایررز ډیټیکټ کوو. ډیفینیټلی being human is error
انسان چې دا سهوا خطا نه جوړ ده ماشینریزم نه هم داسې کېدای شي چې اپریشن تاسو ونشي یا کوم ډیزایرډ ریزلټ څه ته غواړي یا کوم توقع شوي ریزلټ څه ته غواړي شاید هغه ریزلټ ته لاس در نه کول شي نو په ځای د دې چې ته بل ملامته کې نو ګوره دا ایرر نه د مسټیکس نه لرنینګ وکړه نو په دې خاطر باندې موږ وایو چې بلیم لانګویج په دې ارګنایزیشن کې دا هم بیریر دا غي ادارو کې چې بس خلک یو بل ملامتای چې دا دی له وجه نه دا د احمد له وجه دا د محمود له وجه ټیم ورک کار نه کیږي لر مسټیکس نه او ایررز نه دوی زده کړه نه کوي نو دا هم یو بیریر د ارګنایزیشن لرنینګ او اخرنه بیریر چې دا غو موټیویشن لاک اف موټیویشن ده په داسې ادارو کې موټیویشن نه کارمندان سټیسفای نه بل امپروومنت کارمندانو ته نه ورکول کیږي دی غوي بس په کم ځبانه دي په کم سره غلي د ماغه شې نه کیپاسټي ډیولپ کیږي employees don't see a reason for improvement in learning نه په دې ادارو کې نه لرنینګ کیږي نه امپروومنت د کارمندانو کیږي څنګه راغلي دی ماغه شې دي نو دا ته چې د organizational learning barriers دي so now we are going to discuss the barriers of organizational learning in English that what are the barriers of organizational learning in English. So we said that there are 8 barriers of organizational learning. Number first is limited resources. It could be one of the barriers or obstacles of the organizational learning that organizations do not support learning. Supporting learning by means of what? Budget. They are not giving proper budget. They are not allocating the resources for learning. And always resources are missed because resources are not supported, resources are not given, resources are not allocated to learning. Even funding, human resources, financial resources, physical resources are not given to learning. They are limited. So that is why we say that it is one of the barriers of organizational learning. If you are going to create a learning culture, if you are going to create a learning organization, or if you are going to bring the process of organizational learning into your organization, so you have to allocate the resources, financial resources, physical resources, human resources, informational resources, all the resources you have to utilize for learning and developing of your human capital. Next barrier of organizational learning is working and learning dichotomy. There is no balance between learning and working. Why? Working, they're only producing and selling. They focus, these organizations which are not learning organizations, which do not support organizational learning, they only focus on returns. They only focus on producing and selling. They do not invest, they do not give money to learning. So here learning is missed. Learning is not supported. So that is why we say that in such organizations that they do not support organizational learning and they're not learning organizations, they only focus on producing and selling. They do not give value to learning. So this is as well another barrier to organizational learning. Next is passive leadership. Such organizations which are not learning organization, they would have passive leadership style. A passive leadership style is a style where a leader is not actively involved in all practices of the organization. Leaders do not lead their followers to ask them hard questions. Hard questions means not questions that make situations worse for the organization. No, questions make situation better for the organization. If your employees challenge your activity, if your employee challenge your decision, so it is for the betterment of the organization. It is for your all betterment of your organization, for the survival of your organization. Your followers may ask you question that this is not a proper mechanism, it is not a proper process, it is not a proper decision for the organization. So leaders do not ask themselves hard questions, and workers don't question their actions. Leaders do not ask themselves question, and even workers and employees do not question their actions. Why? They're scaring of their leaders. So that is why we say that third barriers to organizational learning is passive leadership. Next is non-learning culture. So those organizations which are not learning organizations, they will have non-learning culture. Learning would not be supported. Learning will not be valued. Learning will not be given support to
to the members of the organization. So non-learning culture, we mean by non-learning culture that organization values, assumptions, beliefs, behaviors, and norms do not support learning. Culture is not in the favor of learning. Your employees is not in support of learning. Your mechanism, your beliefs, behaviors of employees, norms, none of the things in your organization supports learning. So that is called non-learning culture. You are not going to bring a culture where everyday employees are learning. So this is another barrier of organizational learning. The fifth barriers to organizational learning or challenge to organizational learning or constraint to organizational learning is the resistance to change. So such organizations which are not learning organization, so in such kind of organization, we will not support new ways of doing things. There will be no support of experiments. There will be no support of risk. There will be no support of introducing new mechanisms, new processes, new procedures. So this is the barrier. There will be resistance to change. You are not able, you are not capable of bringing change into your organization because people are not capable, they are not able to support the change. They do not have the power, they do not have the enthusiasm to support the change because they are not learners. They are not learning. They haven't gotten enough training. They haven't developed their capacities, competencies. So that is why they will show their resistance, and they are not able to tolerate the change. Another barrier to organizational learning is short-term focus. So a barrier to organizational learning could be focus on short-term objectives or goals. You do not see for long-term objectives. So organization focuses only on today rather than tomorrow. They do not care of tomorrow. So that is why these organizations will fail. They will decline. They will not survive in the this dynamic environment where they focus only on short-term objective. In short-term objective, they focus only on today. We say in Nuke only focused on today. They forgot about tomorrow. So that is why they had before 2000, in 2000 roundabout, they had a huge market share all over the world. But now see the situation of Nuke. So the focus in business should be on long-term objective rather than today's objective or currently. We have to focus on upcoming long-term objectives. We have the seventh challenge or barrier to organizational learning, that is blame language. Blame language means instead of learning from mistakes or errors, they prefer blaming others for the failure. So there is no one who takes the responsibility of failure. They say that it is just because of us. It is just because of our system. It's just because of our mistakes. It's just because of our unprofessionalism we faced with this. Now we have to find the solution. How could we prevent this in upcoming time? How could we learn from these mistakes now? So there is no such kind of support. Only they blame others that it's just because of you. It's just because of you. It's just because of Ahmad. It's just because of Wali. So there is a blame of language. And the final one is there is lack of motivation. People do not improve in such kind of organization. In such kind of organization, learning is not supported. Their employees are not motivated. Employees are not satisfied from their work, from their learning, from their improvement. So these 8 are the barriers and constraints to the organizational learning. Now we will come to planned and emergent learning consequences for development. As discussed earlier, that the chapter is about planned and emergent learning consequences for development. It is one of the researches conducted by David Megginson in 1996, who contributed a lot to the organizational learning, particularly to organizational behavior. So this paper is all about the individual learning and learning strategies. In this paper, in this research paper, we will discuss about learning strategies, learning styles, what is individual learning, how many types of individual learnings we have, how many types of strategies we have, how could we know individual learning in the organization. So here it is tried to address
the planned or emergent strategy. Before coming to planned and emergent learning, we have to know about planned and emergent strategies. Semesters 4th students have discussed in strategic management, and 3rd semester students will discuss in upcoming class in strategic management that strategies are divided into 2 categories. Some of them are planned strategies and some of them are emergent strategies. Here we talk about emergent learning and planned learning, but before coming to emergent learning and planned learning, we will talk about emergent strategies and planned strategies. Planned strategies are the types of strategies that they have gone through a proper formal process of SWOT analysis, pestle analysis, or environmental scanning. So a proper mechanism is done in by this. A strategy is developed that is called planned strategy. With a formal planning, with a formal process, when a strategy is made, that is called planned strategy. Emergent strategy is a strategy which is the reflection to an event or situation. You do not have a proper mission and vision. Your mission and vision of the organization is missed. You are not having any strategy. You are responding to a particular situation. You are making a strategy for a situation. So that is called emergent strategy. Next is planned learning. Planned learning is a learning which is with a proper planning, with a proper mechanism, and you give a proper learning to your employees. That is called planned learning. Emergent learning based on the situation, based on the event, based on the need. You develop a strategy for learning. You develop a mechanism and plan a mechanism for learning. That is called emergent learning. So in this paper, in this research, a particular model is developed. Here, this all research is from the ground experience in the field. The data has been taken from a lot of managers around the world, and the data is based on the grounded experience in the field. Here we will as well notify the difficulties of learners what are the difficulties that learner faces in the organization, and we will as well discuss the inconsistencies of developers in considering learning strategies whenever we are considering learning strategies. So what are the inconsistencies that developers have faced with the inconsistencies while developing learning strategies? So according to Megginson and Clutterbuck, 1995 and 96, they have discussed these 4 things in the research paper: changing career pattern, responsibility for development, self-development, and self-awareness in learning, contracts in self-development. منګه په د کلاس کې به ډیوډ میګنسن چې کوم ریسرچ دا 1995 شپږ په دې باندې باس کو. ډیوډ میګنسن په 1996 کې یو ریسرچ کړو چې هغه ټایټل و planned and emergent learning, consequences, results, outcomes for development, the development لپاره. دا پیپر چې دا په انډیویجوال لرنینګ باندې په انفرادي زده کړې باندې او لرنینګ باندې دا او د دې مختلف سټریټیجانو باندې دا چې انفرادي شخص په ارګنایزیشن کې کم قسم لرنینګ کوي، کم سټریټیجیز د لرنینګ موږ لرو او دا کم قسمو باندې دي. څومره موږ لرنرز لرو، دا لرنرز موږ څنګه دې ترمنځ فرق کوي، څو کم خلک کم قسم لرنینګ ته فټ دي، موږ سره مختلف قسم سچویشنز دي ارګنایزیشن کې. دا پیپر په پلانډ او ایمرجنٹ لرنینګ باندې دا کومنګ سټریټیجیک مینجمنٹ پوینټ اف ویو نو ګورو. پلان سټریټیجی او ایمرجنٹ سټریټیجی ستوي. پلان سټریټیجی هغه ته چې فارمل پروسس نه تیر شوی، سټریټیجی فارمولیټ شوی، یو پروسس نه تیر شوی، سوات انالیسس شوی، پیسټل انالیسس شوی، انوایرنمنټل سکینینګ شوی، انټرنل ایکسټرنل انوایرنمنٹ سکینینګ شوی. د هغې په بنیاد باندې یو سټریټیجی جوړه شوی، بزنس سټریټیجی دا، پلان سټریټیجی دا. بل ځل ایمرجنٹ سټریټیجی هغه سټریټیجی ته ویل کېږي چې هغه یو ریسپانس، یو جواب، یو انسرټن یا یو ایونټ ده. په داسې ادارې چې هغوی خپل میژن او ویژن مسي نه موجود نه وي، نو هغوی زیاتره اوقات له ایمرجنټ سټریټیجیانو نه فایده اخلي. او پلان سټریټیجی هغه ته وایي چې یو فارمل پروسس نه تیر شوی. بل موږ سره پلانډ لرنینګ دا او ایمرجنټ لرنینګ دا. پلانډ لرنینګ ستا د پروګرام مطابق د پلان مطابق د فارمل پروسس لري او هغې بیس باندې لرنینګ دی ته فارمل پلانډ لرنینګ وایي. بل ایمرجنټ لرنینګ د ایمرجنټ لرنینګ هغه لرنینګ ته ویل کېږي سچویشنل بیسس، د ایونټ بیسس دا، نیډډ بیسس باندې لرنینګ دا، او د هغې په بنیاد باندې دې لپاره سچویشن کریټ کولی ته
emergent learning وي نو په دې پیپر په دې ریسرچ پیپر کې پلان emergent learning باندې هم بحث شوی دا خو دا ریسرچ کله شوی دا په ګراوند ایکسپیرینس نه شوی مختلف پریکټیکل خلکو نه پوښتنې شوی دي هغه کوېشنیر شوی دا اوپن انډډ سره کلوز انډډ سره او د هغې په بنیاد باندې د ریزلټس راغلي دي بل هغه مشکلات چې لرنرز ورسره مخامخ کېږي په دې باندې بحث شوی دا او بل هغه انکنسسټنسیز چې کوم کله دا لرننګ سټریټیجي جوړول ډیوډ میګنسن سو کمنز اخلي دا نور سکالرز چې دوی د لرننګ سټریټیجیز کې مخامخ شوی په دې باندې بحث شوی دا موږ سره why is understanding individual learning strategies important ولې individual learning strategy باندې پوهیدانه مهم ده دا څلور خبرې دي اولنه changing career pattern دا career patterns نمونه دا چینج کیږي دویم responsibility for development ذمہواری د ډیولپمنٹ دا دریم سیلف ډیولپمنٹ دا سیلف and self awareness او څلورم چې د لرننګ کانټریکټس and self development په دې باندې ان شاء الله پر راتلونکو سلایډو کې موږ بحث کوو اولنه راځو changing career patterns باندې غږیږو خو ګورو په نننی دنیا کې جاب سری ګارانټي نه دي په کنټینیوس توګه باندې جاب سری له یو انډستری نه بل انډستری ته چینجیږي کومنګ لنون سو لمنګ وبخي اتل سو ولا سو صدې نه دی خو ګورو ای دنیا مختلف انډستری نه جاب شفت سوي دي کا اګریکلچر وګورو کا میډیکل وګورو کا ټیکنالوژي وګورو بعضو کې چې زیات او کم سوي دي بعضو کې چې کم او زیات سوي دي جاب سړي ګارانټي نه دي ټیکنالوژي ریپیډلی راځي مخکې 300 یو 200 کال مخکې ټیکنالوژي نه ولا انډستری نه ولا کولم ډېر په کم اندازې سره ولا سل کاله مخکې وګورئ دومره خلک نو انګیج په ټیکنالوژي کې نن سبا چې ټولو نه غټترین بزنسز ټاپ 10 بزنسز کې وګورئ even top 5 businesses and 6 businesses of the world the most richest people of the world are from technology side د دنیا له ټیکنالوژي سایډ نه دي که امازون وګورئ که اپل وګورئ که الکترونکس کې وګورئ جاب سری شفت شوي دي پخوا به جابونه د اګریکلچر زیات اوس اګریکلچر کې مختلف ماشینریز راغلي دي نو دا وجه ده چې جابز ګارانټي نه دي مختلف مانیجرز دغه سوالو دغه سچويشن ته داسې یو جواب ورکړی د چې ډیسلایلټي سره جواب ورکړی چې سچويشن دار په دغه ریزنز نه زیاتره اوقات خلک خپل جابز چینجي چې خپل کیریئر غټ کی خپل د کیریئر لایف سایکل غټ کی یو اداره پټ کیبل ته زی د لرننګ لپاره زی خپل کیریئر د ایکسټنشن لپاره زی په یو اداره کې زیاتره ستنه کوي ریزن دار چې کیریئر پیټرنز چینج شوي دي بل لرننګ چې دا د سروایول لپاره د سچويشن کې د خپل سروایول لپاره ته باید لرننګ وکړي کمپټیشنز یو طرف نه دي ادارو ترمنځ یا تم دغه سری هیومن هم زیات ده تاسو ګورئ هغه خلک چې های سکلی خد تجربه ولري خد ایکسپیرینس ولري هغه په مارکیټ کې فری نه پاتې کیږي ولې دا خلکو لرننګ کړای دا لرننګ له مختلف فارمل لرننګ کړای انفارمل لرننګ کړای دا نو په دې وظیفه په دې سچويشن باندې لرننګ سره په دې ځای کې دنیا کې پاتې کېدل لپاره سروایو بچ کېدل لپاره دا مهم اسپیکټ ده که موږ د علي بابا فاونډر وګورو جیک ما وایي چې کیریئر پیټرنز باندې هغه ډېر غټ باس کړی په هیومن ریسورس مینجمنټ کې او کیریئر پیټرنز سره دا یو غټترین چیلنج د هیومن ریسورس مینیجرز لپاره ایون ورک پیټرنز کې هم موږ سره مسلې دي ورک پیټرنز دې ته ویل کېږي چې کاري وختونه یو ویسټرن یا امریکن کلچر ته یا یورپین کلچر ته ځو هغې نه مثال اخلو یو هسبنډ او وایف ده دوه نفره دي کور کې ښځه ده او میړه ده دوی دوه بچیان لري یو شپږ کلن ده او یو اته کلن ده دوی هسبنډ هم کار کوي او وایف هم کار کوي دواړه کپل چې دي یا ګورنمنټ جاب لري یا پبلک لري یا خپل بزنس لري دوی سهار 9 بجې 8 بجې دفتر ته ځي راځي ماښام 6 بجې 15 بجې بیرته دفتر نه په دې دوران کې دوی بچیان ځي مکتب ته او مکتب نه 2 بجې راځي بیرته 1 بجې راځي نو تاسو ګورئ چې څومره غټ ټینشن سره به دوی مخامخ وي دوی به خپل کاري ساحه کې چې په خپل کار کې مصروف وي د خپل بچیانو باره کې به سوچ وکړي علي بابا وایي چې علي بابا فاونډر وایي جیک ما چې دا غټترین چیلنج ده چې خلک ورسره مخامخ دي دې باندې باید موږ کار وکړو موږ د ورکینګ پیټرنز کې او کیریئر پیټرنز کې د کې فرق راوړو تغیرات راوړو هر هغه څه چې پخوانه را روان دي دا باید په دې طریقې پرې نه دو اوس کستا یو کارمند یا دوه کارمند وایف ان هسبند دا غوي سار
وتی دی مکتب ته بچیان تللی دی او بیرته مکتب نه بچیان 12 یوه بجې راځي او دوی بیرته 15 بجې راځي نو دوی به خپل ټول فوکس توجه چې بچیانو ته په دې باندې هغه مختلف نظریات ورکړي باید وي چې ورک فرام هوم وسی یو نفر د په مختلفو وختو کې خپل کار وکړي یو اداره د 24 اورز دی 16 اورز ده نو دا باید باوند نه کړي چې ته ساره 2 بجې راشي او 4 بجې بیرته راشي کوي چې یو نفر 4 بجې راشي ما خام د خپل ټایم مطابق لاړ شي شفت ایوننګ ټایم کې کار وکړي اوس دنیا چې دا پارټیکولرلی بزنس انډستری او مینجمنت انډستری دا په تغیر دا باندې ده هر څه چې دی ټریډیشنل ټایپ سره نه چلیږي هر یو څه کې به نوښتونه راځي موږ چې زیاتره اوقات په بزنس کې ټارګټ بیس اکټیویټي لرو که مارکیټینګ واخلئ که داسې آی ټي واخلئ داسې نور پوزیشن هولډرز واخلئ هغوی ټارګټ بیس باندې کار ورکوي هغوی باید په افیشنسي وکتل شي په ځای د دې چې د هغوی ورک اورز وکتل شي څومره موږ ته راغلي څومره موږ سره ناست دي نو دې په ځای باندې جیک ما وایي چې دوی افیشنسي باید وکتل شي ایون هغه کار چې دوی موږ ته خپل کور نه کوي چې کور نه دی وکړي لاخه د موږ د ارګنایزیشنل ریسورسز باندې استعمالیږي دوی ریفریشمنټ دوی لپاره انډایرکټ کاست ډایرکټ کاست چې کله ادارې ته راځي فزیکل دا به دې سره بچت شي نو په دې باندې هیومن ریسورس مینجمنټ کې که موږ وګورو واته غټ چیلنجز دي اوس چې خلک یا هیومن ریسورس پریکټیشنر یا ریسرچرز لګیاري په دې باندې کار کوي یو لاغې نه کیریئر پیټرنز هم ده او ورکینګ پیټرنز هم ده ورک فورس ډایورسټي ده داسې نور مختلف چیلنجز دي په هیومن ریسورس مینجمنټ کې نو موږ د کیریئر پیټرن دا مطلب ده so changing career patterns is one of the biggest issues. Why? Because in today's world, jobs are not anymore guaranteed. Why jobs are not guaranteed? Because of rapidly changing career patterns, job industries are changing. In which industry where people were a lot of people were busy now, there are less people. Like if we see the example of agriculture, in agriculture there are a lot of people who were busy before 100 years, before 150 years, but now see because of the advanced machinery only a few of them are busy. See the industry of information technology before 100 years how many people were busy in industry now almost the biggest industry all over the world is information technology so that is why we say that jobs are not anymore guaranteed many major managers have responded with the sense of betrayal or disloyalty and powerlessness because of this according to Harrison he said that it is the reason that managers respond to this situation. So here I do not forget that the sampling or from people the data has been collected by David Megginson were the managers of top companies around the world. Their response with the sense of betrayal to their David Megginson's questions. So employees frequently change jobs to extend their career life because of changing rapidly their jobs. And that is the reason that they're leaving the job because they want to expand their career. They do not want to stay in one organization or in one business or in one particularly entity forever. They want to change the jobs to extend their career life. They believe that learning is the key source and key factor for survival in today's world. As we say that those people who are full of knowledge people, those people who are having experience, knowledge, education, they are qualified, they will not remain jobless. They will have a lot of opportunities, offers from different organizations. So that is why we say that jobs are no anymore guaranteed. So employees, workers, they leave one organization, moving to another organization is only for expanding their career. Next, responsibility for development. The second, the heading of this research paper is of David Megginson's responsibility for development. In recent years, particularly last 2-3 decades of 20th century and the beginning of 19th century, if you say the responsibility of development has been changed from top managers to individual themselves. As discussed earlier in training and development, as discussed in organizational learning, that individuals are responsible for their own learning. Manga bal khabara ko responsibility باندې موارد development باندې کومنګو ګورو پتیر دوه کلاسو کې کاغه د human resource management subject particularly training and development کوم subject چې موږ ویل دی غو ګورو او د organizational learning ګورو
نو د دوه کې موږ په یو څه باندې ډېر تمرکز وکړو په لرنینګ باندې. لرنینګ موږ ویلې ایجوکیشن موږ ویلې چې فارمل هم کېدای شي انفارمل هم کېدای شي. فارمل چې یو فارمل پروسس لري، یو سیټ اپ لري، یو ټرینر لري، یو نیډ اسسمنت نتیریږي. خو انفارمل چې د انډیویډوال خپل کوي، سیلف انیشیټډ یا سیلف ډایریکټډ لرنینګ. نو په دې ریزنز باندې موږ وایي چې ذمہواري له پخوانه د لرنینګ سره دا چینج شوی ده. مخکې ذمہواري ټاپ مینجمنت سره وله، دغه ذمہواري اوس هایر لیول مینجمنت نه لوور مینجمنت ته چینج شوی. ایون لوور مینجمنت نه اوس چینج شوی ده انډیویډوالز ته خپل انفرادي اشخاص خپل د لرنینګ ذمہواري لري. لکه موږ او تاسو چې حواله ورکړل چې تقریبا په دنیا کې آلموست څومره امپلایز دی هغه 75% انفارمل لرنینګ کوي. انفارمل لرنینګ دی ته ویل کېږي چې پیرز نه کوي، خپل سیلف سټډي کوي، کمیونټي اف پریکټس کې انوالو وي، خپل هغه څوک چې دوی لپاره منټرز دي هغوی نه لرنینګ کوي. نو دا انفارمل لرنینګ شو. In recent years, the responsibility of development has shifted from higher management to lower management. په دې تیرو څو لسیزو کې دا د responsibility د لرنینګ څخه دا یا د ډیولپمنٹ څخه دا د ټاپ لیول مینجمنت او لوور مینجمنت ته راغلی. دا اولډ پیټرن کې که موږ وګورو، اولنی موږ سره هیومن ریسورس ډپارټمنټ و، بیا لاین مینیجر و، بیا منټر و، او بیا لرنر دمسلز و. نو مطلب دا یو سیستماټیک پروسس و. ټاپ لیول مینجمنت، بیا وروسته لاین مینیجر او بیا منټر یا ټرینر، داسې یو سلسله وله. یو لرنینګ به کېده، هغه به ټاپ لیول مینجمنت ټریننګ لپاره اپروول ورکوو، د هغې اسسمنټ به یې کوو. ایون دا به د یو هغې لپاره نه و پاتې شوی، یو پارټیکولرلی یو سیګمنټ ته به یې نه ورکولی، دا به یو سیسټمیټیک پروسس نه تېرېده. خو که اوس په دې نوي هغې کې وګورو چې کلټربرګ او ډیوډ میګنسنز نوی پارټنر د پیټرن د په ډېرې بخښنې سره دا په لرنر د تمرکز کې واقع ده، سنټر کې 360 ډیګري کې لرنینګ واقع ده. 360 ډیګري کې هر سایډ نه اوس لرنر چې کوي شي لرنینګ کوي شي. دلته وګورئ لاین مینیجر ده، دلته وګورئ هیومن ریسورس ډپارټمنټ ده، دلته منټر ده، دلته ایجوکیټر، پیر، ډایرکټ ریپورټ، سیلف ډیولپمنٹ ګروپس په مختلفو طریقو سره لرنینګ کوي شي. نو زموږ او ستاسو مطلب چې ده، موږ وایي چې دا د لرنینګ responsibility for development has been changed from past. From past, it was a systematic process, like it was on this type, where we move from a particular line to here. Now, see here, all side, دلته کوم موږ وګورو له ټولو سایډونو لرنینګ واقع کیږي. نو موږ انفارمل لرنینګ هم موږ ویلې چې ایون امپلایز خپل کوي، ارګنایزیشن خپل چې ایون دا هغه چې دا responsibility to the even lower management ورکول شي. ځکه که lower management ته کله responsibility دی employee development ورکول شي، نو lower managers particularly ستا کوم line managers دي یا ستا سره په سایډ باندې چې کوم ډایرکټ سپروایزرز دي یا انډایرکټ سپروایزرز دي، هغه پوهېږي چې تا ته کوم ځای کې لرنینګ درکولی شي. هغه پوهېږي هغه تا ته ټریننګ مټیریلز، ټریننګ کورسز، ټریننګ مټیریلز ریکمنډ کولی شي، ستا د کیپیسټي ډیولپمنٹ پروګرامز ریکمنډ کوي. خو که چېرته ټاپ مینیجرز دي، ټاپ مینیجرز ایچ آر ډي پکې انوالو وي او بیا داسې سلسله مراتب شروع وي، نو دا د ارګنایزیشن لپاره هم سخت ده او امپلای لپاره هم سخت ده، او دا ټریننګ چې دا افیکټیو نه ده. موږ په یو تیر کلاسو کې هم دا ویل چې انډیویډوال لرنینګ چې دا ډېر مهم ده. انډیویډوال لرنینګ چې دا لازمي ده د ارګنایزیشن د سروایول لپاره. انفارمل لرنینګ دا مهم ده د امپلایز لپاره. او بل دا چې لرنینګ چې موږ ویل چې کی سروایول ده د خلکو لپاره، د کارمندانو لپاره. نو even each individual is interested to seek learning. نو responsibility development نه موږ دا مطلب شو. So what is responsibility of development? Responsibility of development is a formal process where the development of staff or employees is changed from past. In past, there was a proper mechanism. Higher level management was responsible for the developmental skills and trainings and other programs of their employees. But now this responsibility has moved from top level management to lower level management. Before, in old patterns, there was HRD team, line managers, mentors, and learners themselves. So it was a sequence process where when it was coming to learners, so that was not that much effective. But in new model, which was presented by David Megginson, is learner, and around learner, 360 degree learner is learning. Here is human resource department, line managers, mentors, educators, peers, direct reports, and self-development programs.
So that is why we say that the development of programs of self-development, Megginson, Pedler 1992, and self-directed, Harrison 1995, in Cunningham 1994, learning have provided a process of supporting individual and taking responsibility for their own learning. Now individuals are taking responsibility of their own learning because learning is a key factor, a key point for survival in today's dynamic environment. Thus, the shift from the training to development has accompanied and reinforced the shift of responsibility from human resource department to individual learner. The coming responsibility, the development change, the self-development, the self-directed learning, the self-management, the no da هغه سری چې له پخوانه په اوسني زمانه کې کنټمپرري دور کې دا چینج شوي دي. مخکې د امپلای د ډیولپمنٹ لپاره او لرننګ لپاره هیومن ریسورس ډپارټمنټ مسؤل و، ټاپ لیول مینجمنټ مسؤل و. بیا په 1995 او 96 او هغې کې چې کوم ریسرچز وسو، میګنسنز وسو، هیریسنز وکړه، دوی وایي چې ریسپانسبلیټي چینج شوې ده. اوس لرنر خپله مسؤلیت لري او بل لوور مینجمنټ ته تللی ده. ټاپ لیول مینجمنټ نه ریسپانسبلیټي لوور مینجمنټ ډایرکټ او انډایرکټ سپروایزرز ته راغلي دي. نو دا ریزن ده چې دا لرننګ افیکټیو ده. که په پارټیکولرلی موږ په 2020 کال کې وګورو دا لرننګ نور هم ایډوانس شوی دی. د پیټرن ولې پیټرن ایډوانس شوی ده؟ ایون فرام ډایرکټ سپروایزر او انډایرکټ سپروایزر هم لرننګ راغلی انډیویجوال ته. هر یو انفرادي اشخاص خپله لرننګ کوي. نالجز دا چې دي ایکسپینډ شوي دي. انټرنیټ زمانه ده، کتابونه دي، لایبرري دي، جورنالز دي، مختلف سکسس سټوریز دي، پیرز دي، څنګه ستا منټرز دي، د ټولو نه خلک لرننګ کوي. 15% چې د انفارمل لرننګ ده او 15% فارمل لرننګ ده. فارمل لرننګ کې ستا لوور مینجمنټ یا ستا ډایرکټ سپروایزر انډایرکټ سپروایزر انوالو دی، ایون ستا هیومن ریسورس ډپارټمنټ ده. خو مخکې به هیومن ریسورس ډپارټمنټ سره فل اتھارټي ولا او دوی به د ټریننګ لپاره هغه کو پلانینګ کو. اوس د ایون انډیویجوال خپل هم دی او ایون ډپارټمنټ لیول باندې دا ټریننګ راغلی دی. ستا سپروایزرز د لوور مینیجرز دلته موږ ویلې یا لوور management دا چې ما هغه سوی دا ذمہواری اخیسته د امپلای د لرننګ لپاره. Self-development and self-awareness. What is self-development and self-awareness? As discussed in self-directed learning and self-initiated learning, once learners take a more proactive role in their own development, then the requirement of awareness of their own learning strategies and style grows. Once the employees believe and understand that we are responsible of our own learning, we have to do something for our learning, that is informal learning. So once they then they know how to make strategies, how to make themselves ready for learning. So they're able to and they're capable of building their own learning strategies. We will talk about that, how individual learning strategies are. There are 4 different types of individual learning strategies. Once the learner take a more proactive role rather than reactive, a proactive role in their own development, then the requirement for awareness of their learning, own learning strategies and styles grow. Previously, it did not matter as how they learned and best, but once individuals take responsibility for the how and where and what of learning, however, it matters a great deal that they are aware of their own preferred learning style and strategy. So, seeing again and again, we are talking about the earlier decades of 20th century, particularly 1950, 1960, 1940. So individuals were not responsible of their own learning. But now once they get that we are responsible, we have to do our own learning, then they know that which style, which strategy should I develop for my own learning, what is the better strategy for me, how I should learn, where should I learn, and what should I learn, then they know. So then if they take a proactive role in this, so it is better for their career, it is better for their survival, it is better for their prestige. Kamango guru self-development or self-awareness guru individual سری یا انفرادي اشخاص سری دوی خپل د لرننګ لپاره ذمہواری اخیسته ده. دوی باید proactive role د خپل لرننګ لپاره، خپل زده کړې لپاره ادا کړي.
کله چې یو شخص کومنګ تاسو خپل ځانونه راواخلو په اداره کې من خپل لرنینګ کوم زه په ایکس واي زد ارګنایزیشن کې کار کوم تاسو په ای بی سی کې کار کوئ من وایي چې لرنینګ زما لپاره خپل ذمہواری ده زه په دې پوه شم چې لرنینګ زما لپاره مهم ده نو زه چې کله دا اکسپټ کوم او پروکټیو سټریټیجي ورته جوړه کوم چې زه باید لرنینګ وکم زه بیا په دې پوهیږم چې زه باید کومه سټریټیجي جوړه کوم څه زده کوم کله زده کوم څنګه زده کوم څه زما لپاره دی په کومه طریقې سره دی خو لرنینګ په دې طریقې سره نه لرنینګ چې ټیکنالوژي نه ولا زیاتره ریسورسز د لرنینګ نو ډیټابیسز نو زیاتره اوقات موږ سره آی ټي نه ولا اوس ډیجیټل لایبرریانې دي کمپیوټرز دي موبایلز نه ایون موږ پوره لایبرریانې پکې انسټال کوو په زرهاو کتابونه موږ او تاسو په موبایل کې بیا ډیټابیسز دي اکسس دا ورته نو مختلف موږ له ټیسټ نه ایکسپلیسټ نه مختلف طریقو نه موږ نالجز نه موږ لرنینګ کوو سو زیاتره اوقات دا چې نالج چې هغه په سختۍ سره ټرانسفر کیږي هغه بیا موږ انفارملی خپل مرګرو نه خپل کولیګز نه خپل هغه کوم هغه چا سره چې همکارانو سره په کاري ساحه کې کار کوي هغوی نه لرنینګ کوو نو کله چې موږ به دې پوه شو چې زه باید خپل ځان ډیولپ کړم زه باید خپل ځان لپاره کار وکړم خپل لرنینګ وکړم نو زه بیا سټریټیجي جوړوي سم دا سټریټیجي په څو قسمه دي کم څه دي په راتلونکي سلایډو کې موږ وایو Learning contracts in self-development. Learning contracts require answering the following questions. So what is learning contracts? So usually we miss a situation where we do not know who we are, where I was, where am I now, where I will go in future. Even imagine before 10 years we have planned that we will do bachelor, or before 15 years or 20 years we planned according to your age, might be 5 years, might be 7 years, might be 10 years, we planned that we will learn that much. Now we have learned that much, but we do not know that it was one of the desired positions, this is one of the desired status that I wanted to come, but still we do not know. So this is the problem. David Megginson says that learning contracts require answering the following questions whenever you want to build a learning contracts for yourself. So you have to answer these questions. Where have I been? Where I was 5 years ago, where I was 10 years ago, where I was 15 years ago, where I was 1 year ago, where I was 2 years ago. You have to ask, where am I now? Where am I now? Before 5 years, I was in bachelor. Before 5 years, I was a simple assistant officer with my organization. Who am I now? Where am I now? I'm now in masters. I'm doing my masters. I'm pursuing my masters from Khorasan University. And before 5 years, I was on assistant officer position. Now I'm on officer position. Where do I want to be? I want to go to a position which is director position. This is my planning. Learning contracts in self-development and how you will develop yourself for this. We will talk about this later. Where do I want to be? I want to be, for example, director. How will I get there? Now, how to move to the position from officer to then managers, then senior, then director. 2-3 steps you have to take in 5 years or upcoming 10 years as per your forecast, as per your planning. So you decided where do I want to be after 5 years. How will I get there? Now this is how I'll get there. For being a director position, I need to do my masters. I need to develop my communication skill, problem solving skill, leadership skill, soft skills I have to develop. How will I know? How will I know I have arrived? How you will know that I reached the director position? So this is one of the common problems in today's world, basically in us, that we do not know. Even the desired position which we wanted to plan before 10 years, before 8 years, now we are in that position, but we do not know. So this is called learning contracts. Being a better position holder, being a superior personality, so you have to know about your learning contracts. You have to ask yourself, where have I been 5 years? Where am I now? Where I want to go after 5 years? How will I get there? So this is the problem we have to focus on. Everyone makes a plan.
that I want to be in director position after 5 years. I want to be on international position after 5 years. I want to be in one of your desired position after 5 years. But what you will do, how you will develop yourself, how you will develop yourself for this. So that is quite important. How I will get there. This is necessary. And more than this, it is necessary. How will you know I have arrived? Usually you are forgetting these things. Learning, those who use learning contracts, those employees, those humans that they use learning contracts, learn better than ones who do not use learning contracts. هغه څوک چې دا learning contracts استعمالوي دا وایي چې چېرته ولم چېرته یم چېرته به ځم څنګه به ځم او څنګه به پوه شم هغوی لا هغه چا نه ښه learning کوي چې څوک learning contracts نه استعمالوي. learning contracts دا داسې ده چې د سوالو ته جوابونه دي. څنګه موږ کولی شو چې موږ خپل ځان باندې پوه شو خپل ځان ډیولپ کړو خپل سلف ډیولپمنټ وکړو. زیاتره اوقات موږ او تاسو په خپل سوسایټي کې وګورو خپل ځانو ته وګورو سوسایټي ته به وروسته ګورو خپل ځانو ته وګورو. یو وخت داسې و چې موږ ته دا کوم پوزیشن کې ماسټرز مثال اخلو یا کوم پوزیشن چې اوس لرئ دا ستاسو ډیزایرډ پوزیشن و خو تاسو دې پوزیشن ته راغلئ هېڅ هم ونه کړه بیرته پوه هم نه شوئ چې زه دې پوزیشن کې موز به دې نه بعد څه کوم. نو دې لپاره تاسو باید لرننګ کنټراکټ جوړ کړئ. لرننګ کنټراکټ داسې جوړېږي چې تا ول سوال ځان نه وکړي چې ویر آی هاف بن فار ایگزامپل 15 کاله اخلم 15 کاله مخکې زه کوم پوزیشن کې وم 15 کاله مخکې زه اسسټنټ پوزیشن کې وم بیچلر ولم بیچلر په درمیان کې ولم ویر ام آی ناو اوس چېرته یم اوس ماسټرز کوم دریم سیمسټر کې یم ماسټرز کوم دریم سیمسټر کې یم ورسره او اسسټنټ افیسر په ځای باندې اوس افیسر یم. ویر ډو آی وانټ ټو بی او چېرته زه غواړم چې 15 کالو کې 10 کالو کې لاړ شم مثال موږ 15 کالو نه اخلو 15 کالو کې زه غواړم چې یو ډایرکټر پوزیشن ته لاړ شم. صحیح ده دا خو هر څوک کوي دا نیچرلی هیومن سره دا خپل انټینشنز لري چې چېرته یم چېرته ځم او څنګه به ځم دا لري. خو دا ټولو نه مشکل ترین دا څلورمه خبر ده دا به ځان ته پلان کې چې I will go to a director position but how I will get there څنګه به ځان ورسو. دې لپاره you need to sacrifice. باید ماسټرز وکړي باید خپل لیډرشپ باندې کار وکړي سافټ سکلز جوړ کړي پرابلم سالوینګ سکل جوړ کړي. لیډر لپاره چې کوم خبرې دي هغه ځان ته ولیکي. که موږ تاسو وګورو په خپل ډیلی لایف وګورو لاست 2 years وګورو چې موږ څومره بکس مطالعه کړي څومره موږ په خپل ایجوکیشن نه بغیر موږ خپل پرسنالټي بلډینګ باندې کار کړی ده موږ پرابلمس سالوینګ باندې کار کړی موږ په نور هغه مهارتونو باندې کار کړی ده ایون موږ خپل نه پوهیږو چې کوم ځای کې زه مشکل لرم. خو کله چې ته لرننګ کنټراکټ جوړ کړې ته پوهیږې په دې باندې چې کوم ځای کې مشکل لرم څنګه دا مشکل حل کړم او څنګه زه وکولی شم چې په راتلونکي کې دغه مشکلاتو نه هغه سم ځان بچ کړم. نو موږ په دې خاطر باندې وایو چې how I will get there څنګه به زه ځان هلته رسوم. دې لپاره ته باید یو پلان جوړ کړې خپل ځان ډیولپ کړې سلف ډیولپمنټ وکړې او how I will know I have arrived او څنګه به زه پوه شم چې زه دې پوزیشن ته ورسېدم. دا خبره ډېره اسانه ده تاسو به وایئ چې موږ خو په دې اسانه پوهېږو چې څه ورسېدم پوهېږم خو څومره چې وګورئ زیاتره خلک په دې نه پوهېږي چې کوم پوزیشن ته دوی رسېدلي دي دوی یو وخت کې دا په لرننګ کنټراکټ کې خو فارملي څه کارونه ورته نه دي کړي یا بعضې خلکو ورته کړي دي خو بیا بېرته نه پوهېږي چې دې پوزیشن ته لاړم بیا ستا دا ډیزایرډ پوزیشن نه وي then you have to make another learning contracts. هر هغه څوک چې دا لرننګ کنټراکټس استعمالوي ځان لپاره داسې پلانینګ کوي سلف ډیولپمنټ لپاره داسې پلانینګ کوي دا خلک کمپیریټیولی مقایسوي توګه باندې هغه خلکو نه ښه لرننګ کوي هغه خلکو نه ښه زده کړه کوي هغه خلکو نه ښه ځان ډیولپ کوي چې هغوی لرننګ کنټراکټس نه جوړوي. څلورم خبره موږ په همدې سره پای ته رسېږي په څلورو خبرو باندې موږ بحث وکړه. اولنی کیریر چینجینګ کیریر پیټرنز چې کیریر پیټرن چینجېږي موږ په جابس باندې وغږېدلو موږ په مختلف پیټرنز باندې وغږېدلو انډسټریل جابس باندې وغږېدلو ایولوشنز باندې وغږېدلو بیا ډیولپمنټ ریسپانسبیلیټي باندې موږ دا بحث وکړه چې ډیولپمنټ ریسپانسبیلیټي اف ډیولپمنټ فور ډیولپمنټ دې ته ویل کېږي چې موږ شفټ شوې ده ریسپانسبیلیټي چې موارد د ډیولپمنټ لپاره مخکې به ارګنایزیشن یا هیومن ریسورس ډپارټمنټ ډیولپمنټ کې مسؤل وه بیا لاین مینیجر سو بیا ستا سپروایزر سو بیا لوور مینیجر سو اوس ایون انډیویجوال خپله د لرننګ لپاره مسؤل دی بیا سلف ډیولپمنټ باندې وغږېدو چې موږ څنګه کولی شو چې خپل ځان جوړ کړو څنګه بیا پوه شو چې موږ کومه سټرټیژي ځان ته واخلو کوم چې موږ پوه شو کوم کارونه موږ وکړو
نو په دې باندې وغږېدو. دې نه بعد فاینل موږ په لرنینګ کنټراکټس باندې وغږېدو په سیلف ډیولپمنټ کې. چې لرنینګ کنټراکټس کوم دي د سیلف ډیولپمنټ لپاره موږ څنګه کوی چې خپل ځانونه جوړ کړو، څنګه موږ کوی پوهېږو چې موږ یې پوزیشن ته راورسېدلو. نو ویلې هر هغه څوک چې لرنینګ کنټراکټس جوړوي هغه زده کړه ښه کوي له هغه چا نه چې څوک لرنینګ کنټراکټس نه جوړوي. اوس راځو نوې موضوع ته. نوې موضوع کې موږ په لرنینګ سټایلز باندې غږېږو، سټریټجیز باندې غږېږو، کوم چې موږ د چپټر مین کریک یا مین تیم ده. اوس د لرنینګ سټایلز باندې غږېږو، سټریټجیز باندې غږېږو، کوم چې ډیوډ کولب په 1984 کې معرفي کړی و. لرنینګ سایکل چې ته وی له 4 سټیجونه لرنینګ سایکل جوړ ده. اولنی سټیج کې موږ سره کنکریټ ایکسپیرینس ده، دویم کې موږ سره observation and reflection of that experience ده بخنه سره، دریم کې موږ سره formation of abstract concept based upon the reflection ده یا abstract conceptualization موږ ورته وایي، او څلورم کې موږ سره testing the new concept چې کوم ته موږ active experimentation وایي. دا دی لرنینګ سایکل له څلور سټیجونه جوړ شوی ده. اولنی سټیج کې کنکریټ ایکسپیرینس ده. کنکریټ ایکسپیرینس څه ته وایي؟ کنکریټ ایکسپیرینس دې ته وایي چې په داسې یو سچویشن کې ځان انوالو کې چې په کوم کې ته یو نوی ایکسپیرینس اخلې. مطلب دې سچویشن کې موږ نوی یو کار کوو، یو نوی ایکسپیرینس اخلو، یو نوی زده کړه کوو، یو نوی لرنینګ کوو، یا پخوانی کوم لرنینګ چې ده یا کوم زده کړه موږ کړې هغې ری انټرپریټیشن د دوباره د ری انټرپریټیشنز د هغې لپاره ایگزسټینګ ایکسپیرینس لپاره. نو موږ وایي کنکریټ ایکسپیرینس کې یو نوی لرنینګ موږ کوو، یو نوی basically we can call experience we gain, or we seek, or we are involved in a new experience. یو نوی ایکسپیرینس کې ځان انوالو کوو، دې ته څه وایي؟ کنکریټ ایکسپیرینس وایي. فار ایگزامپل یو څه د اول ځل لپاره زه زده کوم، یو نوی ایډیا اخلم، لرنینګ کوم، د ډرایوینګ کورس موټر زده کړه نه لرم، ډرایوینګ کورس ته ځم او د هغې نه زه ډرایوینګ اصول زده کوم او ډرایوینګ ته زده کوم. دا زما لپاره کنکریټ ایکسپیرینس. دویم reflection of and observation of and reflection of that experience. کوم ته چې موږ reflective observation هم ویلی شو. دا کوم چې موږ سره reflection of and observation of and reflection of that experience ته موږ یو بل لفظ استعمالو په ډیوډ کولب ماډل کې چې هغې کې موږ ورته reflective observation وایي. reflective observation څه ته وایي؟ reflective observation دې ته وایي چې ته خلک observe کوي، خلک ګوري چې هغوی څه شی کوي. مطلب خلکو باره کې او ته ګورې او د هغې نه اخوا ته خپل یو ایکسپیرینس اخلې. خلک مثال په توګه ته لاړې ډرایوینګ کورس ته، ته یو ډرایوینګ کورس کې ډرایور سره یو استاد سره د یو رهنما سره هغې درته اصول هم وښودل، لرنینګ هم درته وکړه، بل دا ایکسپیرینس تا واخیسته. دې سره څنګ کې یو بل ایکسپیرینس تا اخیستی ده. تا چې کله سفرونه کړي یو ټیکسي ډرایور سره یو بل موټروان سره، هغې نه تا نور څه زده کړي، هغه کوي او تا ورته کتلي دي. تا نه دي کړي خو تا ورته کتلي دي. You only watching others or developing observations about one's own experience. د هغې ایکسپیرینس مطابق تا خپل هغه کړی ده، څه ورته ډیولپمنټ کړی ده. نو دا observation هغه ده reflection of observation ده. په اسان الفاظو کې ویلی شو چې reflection of observation چې ته وایي چې بل چا نه تا یو څه زده کړي، یو څه لرنینګ د بل چا نه کړی، هغه ستا لپاره څه شو؟ observation شو، reflective observation او هغه ته استعمالی. بل موږ سره دریم چې formation of abstract concepts based upon the reflection ده، یا دې ته موږ ویلی شو چې abstract conceptualization ورته وایي. abstract conceptualization کې موږ ځان ته تیوري جوړو. we create theories to explain observation. explain observations. موږ theories جوړو چې هغه observations موږ کړی چې هغه په explain کو. or apply theory to the experience of doing activity. یا هغه theories چې موږ سره دی هغه د کارونو کې استعمالو. دې ته څه وایي؟ abstract conceptualization وایي. دریم موږ سره چې دا active experimentation دا یا active experiments دا یا testing the new concept. دې کې مطلب چې دا دې کې موږ تیوري استعمالو، څومره تیوري چې موږ لرو هغه استعمالو چې پرابلم په سالوینګ لپاره او په ډیسیژن کې استعمالو. نو دا زموږ لپاره څلور لرنینګ سایکل دی. اولنی کې کنکریټ ایکسپیرینس دی. ان کنکریټ ایکسپیرینس we are involved in new experience. we are doing an activity. Or concrete experience is a new experience of a situation. Situation is encountered
or a reinterpretation of the existing experience. په concrete experience کې یو تجربه منګه اخلو او نو اخلو. بل observation of and reflection of that experience of new experience of particularly importance or any inconsistency between experience and understanding. Study the experience or understanding termines inconsistency da. Misal وایم خو هغه نه مخکې موږ further we will talk about. Reflect observation is basically watching others or developing observation about others, about one's own experience, reflecting on performance in activity, considering success and failure. Considering success and failure. So that is reflection of observation. You see that it was successful or not, it was good or not. So when you reflect from any observation, so that is called observation of and reflection of that experience. Number 3 is formation of the abstract concepts based upon the reflection, which is known as abstract conceptualization. Abstract conceptualization is creating theories to explain observation or apply theory to the experience of doing activity. So reflection gives rise to a new idea. Your reflection will give rise to a new idea. You will rise up a new idea or modify or modification of existing abstract concept. Whatever you have, you are bringing modification in that. Next is testing the new concept. Testing the new concept is using theories to solve problems. Whatever theories you have, whatever learning you have, you are utilizing that to solve the problems with that, to solve the difficulties with that, or to make a decision in that. Or we say in other words that the learner applies them, whatever the theories or learning they have, to the world around them to see what results. So 4 stages. Furthermore, we are going to talk about, this is just a glance of introduction. Us Razu David Kolb learning cycle ke manga wele che څلور خبرې دي. Concrete experience da, reflective observation da, abstract conceptualization da, active experimentation da. Pa concrete experience ke manga no zda kړه کو. We doing and having an experience. Modification ko we are learning ko. Pa da stage ke mang we are having an experience and we are doing that. Having experience and doing that. So that is called concrete experience. Concrete experience ke experience akhlo aga ko. That is learning. Sahi da? دویم کې موږ سره دا reflective observation, reflecting on the experience and reviewing. کوم reflection چې موږ د experience اخیسته هغه ګورو او ریویو کوو. په abstract conceptualization کې موږ چې کوو learning from the experience and concluding. هغه څه learning چې experience نه کوو conclude کوو. مثال زه موټر ته راځم، موټر ډرایوینګ کورس ته لاړې او ډرایور ته اصول خوده، تا experience واخیسته. بیا څنګه چې تا نور خلکو سره ډرایوینګ کړی دا، هغه ته هغوی نه تا مختلف experience gain کړی دي. دغلته abstract conceptualization کې ته د دواړو experience کوم learning from the experiences and concluding د هغې خلاصه راښکې دي دواړو. څه تا خپل ډرایور نه اخیستی، څه تا خپله تا خپل هغه چا سره چې کورس د ډرایوینګ کړی ده، او دلته تا چې نور خلکو سره ډرایوینګ کړی ده، ملګرو نه دې کړی ده، یا نور ډرایورانو سره ټیکسي کې تللی راغلی، سفرونه دې کړي هغې نه، او بل څنګ کې دغه conceptualization کې abstract جوړه. Or finally, manga cheko, trying out what we have learned, experimenting, kawi, in planning, trying out what we have in, we are doing this. Furthermore, Razu the cycle nur ham further tashriku. David Kolb cycle ke manga guru, concrete experience ke mang sara cheda, concrete experience ke manga feeling ko. Reflective observation ke watching ko. Abstract conceptualization ke thinking da, او active experimentation ke doing da. اوس کله چې موږ concrete experience او divergence ترمنځ reflective observation ترمنځ راځو، دلته diverging style learners راځي. diverging دا یو style دا د learning لپاره چې دلته موږ وایي styles diverging دا یو style دا. په diverging style کې چې کوي learner feel, watch and feel دا ګوري او احساسي. صحیح ده؟ Then arusta reflective observation and abstract conceptualization. په دې کې موږ سره یو سټایل جوړیږي چې هغه ته موږ assimilating وایي. assimilating څه کوي؟ assimilate, watch and think. Here watch and feel, here watch and think. watch and feel فرق شته ګوره، کتل او احساسول، کتل او سوچ پکول.
assimilating ده. ځکه که دلته موږ وګورو دا واچ ده، واچ او دا چې ده think ده، نو دې نه واچ او think جوړېږي. که دلته موږ وګورو feeling ده او watching ده، نو دې نه چې جوړېږي watch and feel. که دلته موږ وګورو think and doing، do and think. دلته که موږ وګورو do and feel، do and feel. نو دریم ته راځم converging ده. converging کې موږ سره څه دي؟ converging کې do and think، do and think. why here is think and here is do. او فائنل موږ سره بل سټایل د چې هغه ته موږ accommodating وایي. accommodating کې موږ چې کوو doing and feeling، doing and feeling. فارمل پروسس د څلور قسمه لرنینګ سټایلز لرو. په دې فردر موږ غږیږو. راځو دلته ډایورجنګ کې موږ چې کوو feeling and watching. CE څه لپاره راځي؟ concrete experience او reflect observation. دا زه تاسو ته بیرته په دې موډل کې ښیم. دا وګورئ CE and RO. reflect observation R او O او دلته C and E دی abbreviation جوړ کړی د ته C and RO دته reflect concrete experience and reflect observation وي. دغه څه هغه نه موږ سره یو diverging style د learning جوړیږي. دغه سټایلونه چې د کولبس ډیولپ کړیو چې په څلور قسمه دي: diverging دي، accommodating دي، assimilating دي او and converging دي. نو پر divergence کم خلک دي، diverging کم شي they prefer to watch rather than do. These people always, you will find some employees in your organization, they will only prefer to watch rather than do. They are observing. They watch and feel. Tend to gather information and use imagination to solve problems. So they will, they have the tendency or they have the ambitions to gather information and use the imagination to solve problems in practical life, in real life. They are best at weaving concrete experience, concrete situation at several different viewpoints. These people perform better in situations they require ideas generation. You will utilize such kind of employees in idea generation. For example, brainstorming. You're having a session of brainstorming, you can utilize such people. They will give you good ideas because they always feel and watch. They always watch and feel. They always watched and felt. So that is why people with the diverging style prefer to work in groups. Such kind of people, such kind of learning styles people will help you to be in groups. They are very good team workers. They are very good group workers. Listen with the open mind and to receive personal feedback. Among my diverging style, Kolb sera da څلور سټایلونه ډیولپ کړي. یو diverging چې دا کم څلور لایف سره اول سایکل و موږ سره سایکل دا سایکل دا صحیح ده. سایکل کې concrete experience observation او داسې جوړیږي. دین وروسته موږ سره بیا چې راځي learning styles راځي. individual learning styles دي. diverging دا assimilating دا converging دا accommodating دا. اوس موږ diverging وایي. diverging هغه سټایل ته ویل کېږي چې په هغې کې learner صرف ګوري او احساسي feelings لري. مثال په توګه یو نفر د هغه سچویشن ته ګوري، هغې نه زده کړه کوي او هغه احساسي، نو دا diverging شو. دا قسم خلک چې دي زیاتره اوقات دوی ترجیح ورکوي چیز ته کتانې ته. دوی زیات اکشنز نه کوي، صرف ګوري، observations کوي. دا خلک چې دي زیاتره اوقات معلومات راټولوي، imagination کوي او دغه imagination او معلومات دوی په practical life کې د problem solutions لپاره استعمالوي. دا خلک زیاتره اوقات concrete experience په مختلفو زاویو نه، مختلفو لارو نه concrete experience اخلي، نوې آیډیاګانې اخلي، نوې learning اخلي یا existing learning کې خپل modification راولي. که چېرته موږ سره دغه قسم خلک په organization کې دا موږ بهترین یوټیلایز کوی شو. څنګه بهترین یوټیلایز کوی شو؟ ګروپ ډسکشن ته کوو، پرابلم سالوینګ ته کوو، دوی نه مختلف نظریې اخلو، فیډبیک اخلو. ځکه دوی زیاتره چې دي لسنر واچرز دي او فیلرز دي. موږ نسو ویلای چې په دې څلورو نه کم بهتر ده. هر یو خپل خصوصیت لري، هر یو خپل نقصانات او ګټې لري، هر یو انډیویډوال خپل لرنینګ ده، انډیویډوال خپل یو هغه لري، لرنینګ سټایلز لري. دغه لرنینګ سټایلز موږ یو کوېشن موږ ته راځي چې څنګه احمد محمود او دوی ترمنځ فرق موږ کوی شو. دغه لرنینګ سټایلز تا په پوسټ پخواني تجربه باندې، کلچر باندې، نېشنالټي باندې، ستا د سکولینګ باندې، یونیورسټي باندې، پخواني ایکسپیرینس باندې، په دې ټولو باندې دا ټولو اثر راځي او دې نه ستا یو پرسنالټي جوړیږي. بعض اوقات خلک سي ډایورجنسي دا د کلچر له وجې دی، هغې لرنینګ له وجې، پخواني ایکسپیرینس له وجې نه دی، هغې فیلډ له وجې نه
نو دا هم کېدای شي نو موږ وایو ډایورجنس چې دا صرف فیلینګ او واچینګ کې دا خلک چې ته په ګروپ کې یوټیلایز کوي شي بل موږ سره اسیمیلیټینګ دي اسیمیلیټینګ چې دا فکر کې وګوري ECNRO RO stands for reflect observation or EC stands for abstract conceptualization RO reflect observation and abstract conceptualization AC this is A and this is C this is R and this is O so C AC and RO reflect abstract conceptualization reflect observation the assimilating learning preference is for a concise and logical approach. They like concise and logical approach. These people require a good, clear explanation rather than practical opportunity. They are only directed-based workers. You need to give a proper direction, a clear-cut direction, and let them. They will work. They do not need practical opportunity or they do not need of on-job training. You have to give on-job training. Only give them a proper direction, explanation. They will do their work. They will handle their work. They excel at understanding a wide range of information and organizing it in a clear, logical format. Once you give a proper direction and explanation to them, they will manage this. They do not need a practical time that you take them and you give them a practical course. No. These people are a kind of people who think and watch. They will manage themselves all these things. Only you have to give is a clear-cut explanation rather than a practical opportunity. People with this style prefer readings, lectures, and having time to think things. So these people you could utilize in such positions. Next is converging and converging. Convergence comes from AC, abstract conceptualization, and EE, active experimentation. People with a converging learning style can solve problems and will use their language learning to find solutions to practical issues. They prefer technical tasks and are less concerned with people and social aspects. These people are not very socialized. They are not having very social networks. These people are very technical people. They have technical skill. They work in technicality. So people with such kind of learning style can solve problems and will use their learning. Whatever they have learned, whatever theories they have, whatever practices they have, they will give a practical solutions to this and they will solve the practical issues. People with a converging style could be utilized like in reproduce and work with the practical applications. You are giving a practical applications or technical applications, they could handle better. Convergence چې دا thinker او doers دي دوی چې دوی approach سره change دا یو learning style د په کوم کې چې خلک چې solutions problems طرح کی دوی د خپل learning utilize کوي او solutions ور طرح کی دا خلک چې ډېر social نه دي دوی زیاتره چې دي people in social aspects نه لري they are less concerned with the social and people aspects خو دا چې ټیکنیکل خلک دي موږ به کتلی زیاتره کارمندان په اداره کې وګورو ډېر ټیکنیکل دي خو هغه زیاتره اوقات نور خلکو سره نشي هغه کولای ټیم کې کار نشي کولای نو دا خلک به ته چیرته یوټیلایز کوي دا په زیاتره اوقات په پریکټیکل اپلیکیشنز کې به یوټیلایز کوي ریپورت رائټینګ کې به یوټیلایز کوي په مختلفو نورو برخو کې موږ یوټیلایز کوي سو دا قسم خلک څلورم سټایل چې موږ سره دا اکوموډیټینګ چې دا ډوینګ ان فیلینګ is EE stands for active experimentation and CE stands for concrete experience. Active experimentation and concrete experience. Feel and watch. Sorry, do and feel. The accommodating learning style relies on intuition rather than logics. دوی په ذکرتیا باندې په خیرتا باندې خپل هغه کوي دوی logics پسې نه ګرځي منطق پسې نه ګرځي These people use other people's analysis, other people's interpretations, other people's analysis and prefer to take practical experiential approach. They are attracted to new challenges and experiences and carrying out plans. This learning style is prevalent with the general population. The general population کې موږ وګورو ډېر common ده دا قسم خلک چې نورو خلکو نه د هغوی له انالیسس نه شی کوي زده کړه کوي د هغوی انالیسس یوټیلایز کوي خپل سچویشن په هغه کې د زیاتره ایکسپیرینشل خلک دي بل دغه سټایل چې دا کامنلی په زیاتره اوقات په خلکو کې دغه سټایل موږ سره په سوسایټي کې ډېر کامن د جنرال پاپولیشن کې اوس راځو
یو بل اپروچ ته چې هغه هونی ان ممفورد identified 4 learning styles. ممفورد او هونی چې هم څلور قسمه learning styles هغه کړي دي. individual learning styles معرفي کړي activist دا theorist دا reflector دا pragmatist دا realistics دا. نو د څلورو نه اولنی سټایل چې دوی معرفي کړی ده learning style چې ده هغه activist ده. Activists are doers and go-getters. They need to take actions and get fully involved in learning situation. They are willing to try new things without prejudgment. They approach new tasks with eagerness and excel in high-pressure situation. Learning activists most suited to activists include teamwork, role play, and participating in competition. So we said activists are the people who are the doers and go-getters. They people always the doers and they're doing new things. They're the experiencing. They do not think about what the results will be. They're eager. They're not interested about the results, but they are the people who do not focus on prejudgment. They're taking risks. They approach new tasks with eagerness and excel in high pressure situations like teamworks, like role play, like participating in competitions. So these people you could utilize in such kind of situations. Activist موږ سره بل قسم سټایل ده چې ممفورد او هاني انټروډیوس کړو. activist هغه خلکو ته ویل کېږي چې هغه ډوورز دي، پری ججمنټ نه کوي، په یو کار کې خپل ځان فل انوالو کوي، هغوی ریسک هم اخلي. بل دا ده چې دوی سره په پریشر سچویشن کې ډېر ښه کار کوي چې لکه رول پلی، ټیم ورکي، ګروپس وي، کمپټیشنز کې. نو دا موږ سره اکټیویست دي. بل موږ سره تیوریست دي. تیوریست هغه خلک دي چې هغه assumptions باندې دي. They do not make assumptions without undertaking through research and analysis. Theorists shy from creativity and prefer to work in logical and practical terms, basing their learning on established concepts, theories, and methods. These people respond well to learning activities that enable them to statistics, compile evidences, and ask questions. So theorists are the people who do not make any assumptions without having the proof, without having a research, without having any evidences. These people shy from the creativity, from experimentation. They focus on logical and practical terms. So these people could be better utilized on situation where we are compiling statistical evidences, statistical reports, or compile evidences and ask questions. تیورست هغه خلکو ته ویل کېږي چې هغوی په تیوري بیسس باندې ریسرچ کوي، مخکې له دې چې ایویډنس ورسره نه وي، پری ججمنټ کوي، هر څه اول نه هغه کوي، فورکاسټ کوي، معلومات په بنیاد باندې کوي. دا خلک هم بهترین دي. د سچویشن مطابق دي، هر یو نفر په خپل سچویشن کې فټ راځي. دا خلک تاسو سټیټسټک کې زیات استعمالوي، چې ایویډنسز کله کمپایل راټولونه د ایویډنسز کوي یا کوېشنز کې زیاتره اوقات دا خلک یوټیلایز کوي. دوی چې خپل لرنینګ چې دا په یو په تیوریانو باندې هغه کړی ده، متکیه کړی ده، په کنسپټ باندې کړی، په میتھډو باندې کړی ده. بل موږ سره reflectors دي. Reflectors instead of getting actively involved in a discussion or event, reflectors tends to sit back. They are listening, they are watching, they are noticing, look at things from different perspectives, from different angles, and then take some time to consider things over before coming to a conclusion. Reflectors are the peoples, in simple words, who sit back, who listen, who watch, who observe the situation and gain enough information, gain enough evidences, and then they are coming to the conclusion and results. Reflectors can learn best through questionnaires, interviews, feedback, observational activities. Reflectors هغه خلکو ته ویل کېږي چې هغه ځان اکټیو په ډسکشن کې تاسو سره نه انوالو کوي، خو تا نه لرنینګ کوي، متوجه درته لرنینګ کوي. دوی هغه پورې خپل نظریه نه ورکوي چې پوره انوایرمنټ نه سکن کړی، لرنینګ کافي نه کړی، ابزرویشن نه کړی، دوی کنکلوژن ته تر هغو نه راځي، خلاصه ته. کله چې دا ټول وکړي بیا کنکلوژن ته راځي، او کنکلوژن دوی د ایویډنسز په بیس باندې دوی یو زاویې، یو خبرې ته له مختلفو زاویو نه ګوري، مختلف اړخونو نه ورته ګوري.
مختلف خو تر یو سچويشن ته ګوري دا خلک چې په کوېشنیر کې زیاتره اوقات مونږ یوټیلایز کوي سو انټرویوانو کې فیډبیک کې observational activities کې ځکه دا بیس دی ریفلیکټرز دي دا سچويشن مطابق دي معلومات راټولې ډیټا راټولې دنه بعد دوی خپل کنکلوژن ته رسي او اخرنۍ چې موږ سره دا ریالستیک یا pragmatist that the pragmatists prefer to apply knowledge in theories and practical and literal sense aimed to the world around them. They learn by testing and experiencing ideas and solving problems. They prefer not to take part in discussion about how theories work. Instead, they like to put things in action. Pragmatists responsible to the learning by directly and easily applied to the world around them. Pragmatist هغه خلک دي چې هغوی څومره knowledge دی او theory دی دا practical situation کې چې کې apply کوي څومره لرننګ چې لري څومره سچوي هغه چې زده کړې لري ټریننګونه اخیستي یا څه لرننګ کړي ایکسپیرینس چې دا یوټیلایز کوي استعمالوي دا دوی هر وخت خپل دا لرننګ چې دا یا آیډیاز چې دا ایکسپیرینس کوي ټیسټ کوي they prefer not to take part in discussions about how theories work. Instead, they like to put them things in action. دوی په دانه وایي چې تیوري څنګه کار کوي دوی خپل experiment کوي theory ته actions ورکوي دا موږ سره چې دي pragmatist دي بل موږ سره دا types of learners by David Megginson چې دي په learners چې دي دا په څلور قسمه باندې ویشلي دي warriors دي sage دي sleepers دي adventurers دي دا کوګور sleepers چاته ویل کېږي sleepers the learner has not yet developed the capacity sleepers هغه خلکو ته ویل کېږي تر اوسه خپل capacity باندې کار نه کړی development نه کړی aggressive نه دوی capacity باندې باید من کار وکړو دا develop کو دوی ته learning ورکو دوی ته training ورکو دا زموږ مطلب backward workers دي ته موږ sleepers وای ډیوډ میګنسن په خپل ماډل کې وای بل موږ سره warrior دي this type engages in focused persistent pursuit of predetermined training goals warrior مطلب aggressive خلک دي even them دومره comparatively the adventures tech riskers دي دا eagers دا هغه شو هغه دي چې په زیاتره په ډسکشن کې ځان انوالو کوي predetermined goals ځان ته ټاکي بل موږ سره adventures this type of learner is open to learning whatever happens and is keen to make sense of events they are risk takers they do not think about the results what the results are but they are experiencing new things adventures هغه خلکو ته ویل کېږي چې هغه continuous experiments کوي دا adventure type adventure مطلب غواړي چې نوې زده کړه وکړي نوې learning وکړي او events مختلف خپل sense نه events ته وګوري they make a sense of the events from different perspectives بل موږ سره sage دي sage this type دا چې د warrior او د adventure یو ځای او mixture ده situation مطابق چې کوم situation فټ په وخت کې ځان warrior type learner یو په کوم کې چې adventure دا بهترین type ده نو موږ په ارګنایزیشن کې وګورو که عمومي موږ سره دغه قسم لرنرز موجود دي سلیپرز دي ویریرز دي اډونچرز دي او سیج دي بل کنکلوژن ته که موږ راشو زموږ او ستاسو د ډسکشن کنکلوژن وایي چې what is the conclusion of this research paper learning strategies like learning styles have a part to play in helping learners developers in research better to understand the process of individual development موږ څنګه کوو چې individual development improve کو دغه ریسرچ پیپر کې موږ وګورو دا کوم لیکچر چې موږ واخیسته دا موږ ته کافي لرننګ راکوي موږ که وګورو په دې باندې موږ پوه شو چې ډیوډ میګنسن څه ویلي دي ممفرډ څه ویلي دي ډیوډ کولب څه ویلي دي نو دا موږ سره کافي همکاري کوي په خپل ارګنایزیشن کې دغه سچویشن موږ استعمالوي شو موږ په دې پوهیږو چې ریفلیکټر څوک دي سلیپر څوک دي ابزرور څوک دي ډایورجر څوک دي د سچویشن مطابق دغه خلک موږ یوټیلایز کوی شو په خپل ارګنایزیشنز کې in an era where when development has entered the mainstream David Megginson implies and managers are frequently asked to take responsibility for their own learning موږ ویل چې self development سره دا مهم د learning patterns چې وي دي کارمندان په خپل learning کې
actively participation کې informal learning کې خپل learning ذمہواری اخلي top level management نه lower management ته چنسو even lower management نه now individual learning ته په شلمه صدې کې چنسو دا خو د 1995 ریسرچ دا په 2000 کې موږ وګورو دلته learning style نور هم چنسو دا individual ته راغلی دا typically the taking of this responsibility involves the requirement for learners to engage in planning strategy. Government corrects که موږ وګورو څومره دولتي ادارې چې د vocational education چې دوی emergent strategy نه استعمالوي خو participative policy making and environmental scanners they use an emergent strategy and other organizations they required like businesses multinational corporations and other organizations and businesses entities they used planned strategies. So this is the end of our lecture. Till coming class, wish you all the best. Stay home and stay safe. Thank you for listening.